Ladies and gentlemen, there you have it. I'm very much excited. I wish kuti munomo anthu mukutionera pamene popo munakhala mu studio munomo. Dr. Laz, welcome on Mijedo Corner Live. Thank you. You know there's one thing in common in you and Ine. Because you are the head of state, the president of Malawi, omwe the president wa Vilikeke. Nde this talk is gonna be a communication ya ma president okhaokha. All right. Welcome on Mijedo Corner Live. Bola tisachite mijedo koma. Ayi, mijedo panopo imakhala ndithu productive and zikoma kwambiri titagogoda mwabwera. This is the camera. Thousands of Malawians are watching. But before we go into the nitty gritties or the conversation, ndimafuna ndizifunse kachifukwa ina mandifunsa kuti mukamakapanga ma interview ndikuti a president makafunsa zokuti please introduce yourself. Yeah, I'm Lazarus. Ndine Lazaro. Pali vuto ngati? Ayi ndithu, komano pali chinthu chimodzi chimene chikundisangalatsa kwambiri, and I must commend you on how you've gone digital. You are on X, Facebook page, pena paliponse panopa. I really love that, and anthu ambiri komanso ineyo ndifuna ndiziwe zokuti kodi zimene, how is it going so far? Because so tinaonanso kuti last time munasiya short code kuti 2025 tizitumiza kumeneko. Mumakhadi mukuona mameseji amene aja kapena mukungotiphimba m'maso? Agenda of this opportunity for new platforms to communicate and particularly with the young people, connect with everyone. We are definitely engaged in some initiatives that are important. And part of that is to be able to listen to the youth. And so that platform, 2025, is something that you have to make time for so that you are able to have feedback. It's a two-way thing. It's not just me trying to talk to people. It's more like me listening to people before I can act so that we are able then to interact. And then I'm able to incorporate what I learn from them into some of the government policies and or opportunities for funding that may avail themselves. And so this transitioning to doing podcasts, and today with the queen of the Vilekeke Kingdom. Welcome to my palace. Last time you had invited us to Women Voices for Chakwera. Tinaje tinakhuta. Your palace is beautiful. But tonight, I want to give you water so that you be hydrated because you're sitting on a hot seat. And this palace, we don't have food. But thank you so much. Munatirana kumene kuja tinali nthawi yabwino kwambiri. Oh, I'm glad you enjoyed it because, again, this is part of what I love to do. Host people, be able to listen, be able to appreciate even those that are making a difference. And so I'll be happy to take some water here. Ukakhala pa engine pamatentha. Zikomo kwambiri. Ndi apa pamwatipasada assurance kuti amene tikuonerera tikangotumiza message ku short code 2025 mumakhala mukuona ndithu. What are some of the pressing issues amene mwaona kuti anthu akhala kutumiza ku code imene ya 2025? Anthu ambiri, achinyamata particularly, akukamba za mavuto a financing, akukamba za ma opportunity akuti tingachite nawo bwanji zinthu zina. Tamva wena akulandira ngongole zoterezi, ife tikhoza kuthandizika mwa mtundu wanji. Ena akuyamikira chifukwa cha zimene tikupangazi zokhudzana ndi talent and artists and how we can fast track the implementation ya malamulo amene tayika. So pali various nuances, koma ndi zinthu zothandiza mtundu wonse. Apole mwakambapo zokhudzana ndi achinyamata kudandaula kuti kodi za ma loan. This is one of the topic imenenso anthu andituma kwambiri, nkhani yokhudzana ndi NEEF. Ndi one of the issues munapanga address ku SONA, and a lot of people sanafunsa mafunso ngati amenewo. People believe maybe this has been undersold or underexplained to a simple Malawian. Mungafotokoze kuti kodi NEEF ndi chani, komanso kuti munthu, a very simple Malawian, kuti amvesese, komanso kuti anthu ake amakhala kuti amene akuyenera kuti akhale access to these loans ndi utani? Komatu unena zoonadi, nkhani ya NEEF. Ndi nkhani imene nthawi zina ena sakuyimvetsa bwino, koma this is one of the best stories that have happened in this administration, chifukwa kanthawi kochepa tachita disburse over 300 billion kwacha kwa makampani osiyanasiyana, magulu osiyanasiyana oposa 250,000. That's a quarter of a million. And anthu amenewo achitanso create zintchito za anthu ambirimbiri, ndipo ngakhale wena akudandaula chifukwa choti ife iyayi amafuna collateral, tinaletsaletsa zimene zija kuti achinyamata athandizeni akakhala magulu awo, collateral ikhala yomweyo, athandizeni, aphunzitseninso ndi akumaonjeza ndi training yakuti ma business mukhoza kuchita mwa mtundu wanji. And kumene wena sanalandireko, ndiye kuti ali ni hope tsopano yoti alandira, chifukwa the difference with this program, for example, kale achinyamata akamapatsidwa zinthu, mwina timangokhala chifukwa choti ali politically connected, anthu aja nkumanena kuti we are entitled to this, so we don't need to give back. The best they could do was 18% kubweza anthu ngongole. We are doing 75%. And zikupindulira anthu mnjira yakuti tsopano ndalama zija zikumachulukana, tikubwereketsanso ena, and then tikaonjezera, it means another 250,000 and 500,000 posachedwa apa, chifukwa tikayikaponso ndalama zina, muona kuti achinyamata paliponsepo will prosper because they are taking advantage of this financing, which was never there in real terms. No president has ever done what I have done with this kind of initiative. Komanso achinyamata ena amafuna ndithu, amandituma kuti ndizafunsenso zokhuzana zokuti ma loans ali pamenepopo, kuli nkhani, I don't know if you've heard about ma mega farms ang'onoang'ono, because now it is trending kuti anthu afuna akhale ma mega farms ang'onoang'ono. Koma achinyamata ambiri tikamamva abule, ife timangona ngati mwina ndi za anthu akuluakulu, za anthu olemera, kapena ndizovuta. Tsopano pamene pagona nkhani, chifukwa nthawi zina kusamvetsa zinthu ngati izizi nkungozitenganso mwina making a point where there is none. Nkhani yake njakuti ma mega farms ndi mafamu akuluakulu, koma alimi ang'onoang'ono amene ali mkamunda kochepa akhoza kuchita participate ma mega farms. Akakhalapo anthu 15 achinyamata, mwachitsanzo, wina ali mkamunda kotere, wina ali mkamunda kotere, pophatikiza alimi ang'onoang'ono aja akhoza kukhala ndi mega farm. Kutanthauza kuti alimi ang'onoang'ono akabwera pamodzi nkuphatikizana, akhoza kukhala ndi mega farm. Ehe, chifukwa kuganiza kwa mega farm sangoganiza za mlimi wina amene ali ndi malo akulu Akulu. kale, koma alimi ang'onoang'ono amene akakhala ndi pa cooperative yawo akhoza kukhalanso ndi mega farm. Ndiye palibenso vuto la alimi ang'onoang'ono ama mega farm. Chifukwa timangomva kuti ma mega farms ang'onoang'ono, ndiye zikumativuta kwambiri, and most of the times timangoona ngati mwina ndi za anthu kuti akuluakulu amene ali mafamu akuluakulu, amene alimi ang'onoang'onowa amene ali malo ochepa, timangoona ngati mwina zimenezo. Ayi, ifeyo tu emphasis yathu ndiyoti aliyense achite participate. Chifukwa ngakhale nkhani ya AGCOM, agriculture commercialization, nkhani ya mega farm support unit, izizi nzoti zithandizire aliyense. Ndiye wina asachite feel ngati kuti ayi, gawo lathu palibe chifukwa choti ine ndilibe munda waukulu. Aliyense akhoza kukhala ndi gawo lake, and tifuna tichite empower aliyenseyo kuti let them take advantage of this opportunity for financing that is there. Okay. One thing, you've been moving around my universities, kwakhala kuti ma graduation, anthu apanga graduate, ndi ma graduate tili kwambiri apule. Kutoko ndikamachoka kuno ndikhoza kusiya CV ine, because you never know. But then there's one thing many anthu amafuna afunse kuti how do you tend to work with these graduates or alumni, and also how do you think they can help promote or even work with you kuti ma visions athu as Malawi akule? Because at times achinyamata ambiri we feel like we are left out, feel like there's a gap. Actually, I'm extremely encouraged. Every time I visit these public universities and we have graduates, and then I hear stories of graduates, some of them getting together and maybe doing farming. For example, people from LUANAR. There's a BO6, it was a class of 2006. They have gotten together and they're doing extremely well. You have Acadis, they are doing extremely well. What people need to know is that the days of finishing university and then waiting so you have somebody employ you, those days are done. They are gone. And we need to be innovative. We need to be creative. We need to be the ones creating jobs. Kale anthu oti mwachoka ku Bunda mangofuna ukagwira ntchito pa ukakhamanaja famu ya munthu wina. Now they are creating their own farms. And so this is the way to go. You have innovative young people. Ena oti amaliza ku MUST kuja akuchita zinthu zakuti ah, ah, nzimene timafuna atizi. Now they are employing other young people. You have young people that say, ife tifuna tiphunzire basi mkaona kuti ma graduates ambirimbiri apita kwa Dzombe chifukwa they want hands on. So that's what we want. We want everyone, yes, there will be those, CV yomundisire kumene. Ababa akuluakulu nonse mwamva CV ndikuyisiya ndithu. But not everyone can be employed in the usual understanding of getting whatever they used to call white collar jobs. We have to be people now, in order for us to do Malawi 2063 and fast track it or expedite it or move faster toward the fulfillment of a self-reliant industrialized nation, we need everyone working creatively, innovatively, and being able to find opportunities and open doors where somebody said, "Ah, ah, chitseko chinatsekeka kalekale apa." Nthawi zina kungokankha sanachite lock nkuloka komwe. True. Yeah. All right, Your Excellency. Chidwi chanu pa chinyamata. And I'll keep going back to SONA for the youth because that was amazing. Thank You gave you. us a room kuti tiyankhule chimene zakumtima kwathu tinakhuthula china chilichonse and you were facing every question head on. Thank you. I would like to know, most of the times ma ujeni ma countries ena makhala mwina ndi succession plan kuti mwina ndikazachoka ine pazakhala munthu uyu as a party or as inuyo, and then you tend to groom munthu amene uja kuti Amalawi aziziwa zokuti akamazachoka the father of nation tsogolomo apanga groom nyauyu, just an example. As the president, do you have that in your party or in your plan? What's the plan? Well, I'll tell you something. Kumalawi kuno kunena zoona na chipanitu choti chikungotsatira malamulo chikungotsatira kuti anthu ake ndi Amalawi ndi MCP. Zinazi zimakhala zipani zoti zili na anthu ake ndi anthu ake aja kaya ndi dzina lawo kaya ndi banja lawo amafuna kuti aziyendetsa mmene anthu akewo akufunira, koma chipani cha MCP anthu ake ndi Amalawi. Chinayambidwatu ndi achinyamata koma mukhoza kuona kuti atsogoleri onse akhala ochokera mbali zonse za dziko lino chifukwa si vuto ku Malawi Congress Party. Training imachitika all the time ndipo wina aliyenseyo amachita feel kuti ine I can aspire to be somebody, even kukhala mtsogoleri wa chipani chifukwa opportunity ali nayo. Amene amasankha ndi Amalawi eni ake. Ndipo tili ndi system yokhazikika yakuti zimene Amalawi akufuna aliyense akhoza kuona. Nchifukwa chake sunganene kuti, oh, chipani cha MCP nchabanja lakuti lakuti. Mukaona kuti atsogoleri onse akhalapo throughout the years ndi anthu ochokera mbali zosiyanasiyana za Malawi. So palibenso worry iliyonseyo. Timadziwa kuti this system functions because it's an institutionalized. System yakuti malamulo azitsatidwa ndi mmene timachitira zinthu. Okay, but you do have people that mmapanga mentor ndithu, kuti they look up to you and then mukuwathandizira kuwapanga mentor inuyo ngati apule kapena you as a party? I have always majored in mentoring young people kulikonse. And sizikhala zija zonena kuti uyo kapena uyo, koma awa. Then any one of them can grow into something that they can become. Talking about mentoring people, musanafike ndithu mpando umenewo munali abusa, and then a lot of people, they keep questioning that kuti why did you leave? You were not supposed to leave, kuchoka ababusa kuzakhala a president. Do you regret that decision? No, I don't. Actually, after I had made an announcement about this public ministry, wina ku Blantyre anandifunsa akuti, "Kodi inu tsono akapanda kusankhani Malawi kuti mukhale president, mubwerera kutumiki?" And I said, "No, you are misunderstanding the whole thing. I never left ministry. This is utumiki." Kuti tigwirizane ine ndi Chauta nthawi imene timakangana inali yonena kuti this is a different form from the pulpit to a public ministry yoti mukupitiriza zimene mumachita, even though the context may be a little different. So as far as I'm concerned, hayi, sinasiye. Ndi utumiki omwewo kungopitirizika ndithu. Nzoona. If one was to ask about your leadership, inuyo mukhoza kuyankha kuti are you proud of your leadership and how you've served Malawians? But I'm proud of the fact that ine ndi Mulungu tikagwirizana zochita, ndimachita monga mmene ndakhulupirira. And in this fashion, I can tell you that I have no regrets because I know who I am and I know what I'm about and I know why I'm about. What are some of the things that you miss musanakhale a president? Because now I really want to know. Tsopano umadzakhala tu kaukapolo kovomereza dala. For example, I would walk the streets and I would walk with kids and I would do stuff mtaunimu. Tsiku lina lake wina adandiyimira ndi galimoto akuti, "Kodi abusa, galimoto yaonongeka." I said, "Why? Mukuyenda bwanji?" I said, "Ah, ah, ndimene timakhalira chifukwa." So life imene ijayo umayimisa. Because pano pakungoyenda ndeti kukakamirani, ndeti pereka ma CV. Ndiyetu pepani, tuka tukupita apo uona ena iya, koma njira iyi, so. Okay. We had Grace Chinga, the late Grace Chinga, and then right now we have Miracle Chinga. On a good day, mudati musankhe kuti nyimbo funa mungokhala basi mumvesere nyimbo pakati pa Grace Chinga ndi Miracle Chinga amene mungamvere, mukhoza kusankha Aristotle. Malemu Grace Chinga, nayenso talent yake inali yapamwamba. Mwanayo ndi zimenenso akuyimba ndi kulemba nyimbo kapena kupeka nyimbo, uonanso kuti nzija zakuti ana amachitanso nthawi zina perfect talent ya makolo awo. But both of them, you can tell, ndi anthu odalitsika amene audalitsa Amalawi ambiri. Tere kunena zoonadi, ndimamvera wonse, sikuti ndinganene kuti either or. No, it's both and. Okay. Your favorite. Because they have a genre of music that really blesses. When last did you listen to music? Ine? Eh. Naima paseli apa ndimamva muluyimba pano. Nyimbo. Tsopano zimenezo ndiye tsano mundiuza kuti ndinene kuti amabwera yekha kamatitani, ndimamvera ndili paseli apa ine. Tsopano akandifunsa zimenezi. Ndekuti nyimbo yanu yomaliza kumvera ndi imeneyoyo? Chifukwa ngati niname ngati ntabwera muno zimene ndimamva. So nyimbo yanu yomaliza ndi imeneyo, amabwera yekha. Which city is your favorite kuMalawi kunoko? Anthu amakhala kulimbirana kuti ife ndife ku Lilongwe, ife ndaku Blantyre, ife ndife ku Mzuzu. In your city imene imakusangalatsani kuti mukapita mazoti this is it? Koma kunena zoona, each one of the cities is peculiar and I have loved the fact yakuti I spent some time university city yaku Zomba, lived somewhat in Blantyre, and in those days I would say, "This looks more like a city." You understand? I love Lilongwe, the manner in which this whole thing was planned out. But Mzuzu is a little different because it's kind of a homegrown city. And so each one of them has some peculiarity that you love about. And that's, I suppose, why I'm happy whenever I spend time in each one of these. Yeah. Mukufuna chenga kuti ana anu nonse kuse kutsadandaule kuti asanatchule uku. Mwina ati ankutero, koma mkaona kuti ndi ana wanga omwe akhoza kukondweranso chifukwa amakhala kwina nkuona kuti pano pa ndiye ndimamasuka, koma akapita kwina nkuonanso amasuka mtundu wina pa nkhaniranso. So that's Chifukwa apapo mwangopanga zoti ndikangotchula ku Mzuzu, ana anga kuLilongwe ndi ku Blantyre akwiya, ndikatchula ukuku. Alright, so the other question is, you are the father of the nations, muli ndi ana anufe osiyanasiyana, makhalidwe osiyanasiyana, zochitika zosiyanasiyana. Kholo inayo simatha kukhala ndi ana ena kuzunguza, ena abwino, ma last born, ma first borns. How do you handle the pressure that comes on your table every single day from different people with different beliefs? Yeah. I'll let you know this. I have learned a few things. And basically sindinganame chifukwa cha chikhulupiriro changa ndaona mmenenso nthawi zambiri Chauta amachita deal ndi anthu woti wonse ndi wake, koma ndife anthu osiyanasiyana, ochita zochita zosiyanasiyana, oganiza zosiyanasiyana, olankhulanso zosiyanasiyana. And I have just kept praying kuti mundithandize ndizichita respond mmene mmachitira ndi anthu osiyanasiyana. Zimenezo zandithandiza kukhala ndi a little bit of sanity, kumaonadi kuti every day I'm able to move on because my faith has been an anchor. Yeah. Because every single day I'm watching you, I see every time you're just smiling. I'm like, "How does he manage that?" If I'm society, bang'ono anthu amakhala they're shaken. So we are learning from you, and I should say that's amazing. Thank you. Well, I appreciate that. And it's something that is not always with you, but you have, like I do every time, would you help me even this day? Kuti ndisatenge offense, kuti ndisachite izi, thandizeni ndichite connect ndi anthu, ndimvere zimene anthu akunena, without even a judgmental kind of spirit. And so that has been a big help to me. Okay. Abule, come September, why must Malawians vote for you? I don't think there's been a president who has, under terrible circumstances, performed like I have done. Even when they had the best of times, they didn't do the half of what I've been able to do. I believe that Malawians, particularly young people of voting age, should be able to let me continue so that they can feel more of the benefits of the foundations that we have laid, and now the economy picking up, the benefits of all that they are looking forward to. I just gave you an example. Muja nanenera kuti ngati 250,000 businesses vathandizika ni NEEF, ndipo anthu aja vaphunzitsika kuti akumabweza ndalama zija kuti zithandizenso wena, it means multiplier effect ya zinthu ngati izizi sizingasiyike. Ndipo sizisiyika, ndikapitiriza, chifukwa si zija zakale zakuti tingosakaza zimene tingatenge, tingapeze, tingalandire, koma kuti tigwiritse ntchito to make sure Malawi prospers and becomes self-reliant, and that's what's happening. One of the Vilekeke citizens anatumiza comment pamene tinapanga kuti mafunso, so kuti tikufunseni mafunso anji, and anapanga suggest kuti, don't you think kuzikhala mwina ma testimonials ambiri, anthu a NEEF mukawapatsa, I mean, they're doing well, maybe most of them akakhala they've done well, pazikhala kuti moyika ma newspaper, even if it means a magazine, so that you get to show us kuti awawa tinawapatsa and this is how well they're doing and this is how they've benefited? That was just one of Actually, because it's a story that's not being told right. Maybe tiyuze ma platform osiyanasiyana. Mmene timamaliza phase yoyamba, tidali ndi msonkhano waukulu ku Balaka. Anthu anabwera ndi ma testimony wawo. And dzanadzana alimene timatsegulira msika wa fodya, anthu anali kumeneko ndi ma testimony wawo, ena amachituka ndionetsa galimoto zimene agula. Ndiye ma story ngati amenewa alipo ambirimbiri, koma inuyo tere mutithandiza, chifukwa ena tingowauza abwere pa Vilekeke TV. Angobwera ndithu. Ndipo this anene ma story wawo, tiyuze ma platform wonse kunena mbiri ya zimene zachitika, chifukwa I'm telling you, ena ndakumana ndi wina wake akuti, "Ah, ine sanandithandize, NEEF yoti ife sinalandirepo." Nikuti, "Mnachita apply?" "Hayi." Tsopano amaganiza kuti NEEF ati awalondole akapatse ndalama. No, take the initiative. Take the responsibility, do what is required. Mukaona kuti palibe vuto, inunso muthandizika. Komanso ndimaona ngati idi pena pake anthu timakhala, we're very comfortable and want everything to be done, kuti kwangochitika munthu atipangire, sitifuna kuti tipange dig. But anyway, zimeneyo tikathana kutoka. Zimenezo tikakamve tsiku lina, koma ifeyo ndi ndizoona ana ndithu. ana tokhafe tikakhala, inuyo iyi monga adadi isakukhuzeni. But Your Excellency, one of the things that you had talked about ku Podcast Malawi was the issue to do with corruption. Do you think we can fight this giant and kuthana nayo ndithu corruption? We are actually fighting. So it's not just a matter of thinking. We are fighting. But like you, I have said many times, nkhondo imeneyi njoti tonse tigwire mogwirizana. Palibetu president amene wachitapo kanthu, ngakhale wena kungomveka mbiri zimenezo ali mboma ngati mmene ndachitira ine. Malamulo ngakhale kusintha kuti anthu aja kaya afuna ayimbe, agwire munthu kapena ayimbe mlandu munthu, malamulo amenewo asinthike, tinasintha ku parliament. Ndalama kuti ikamponi ndalama amenemo, tinawonjeza ndalama za nkhaninkhani kuti alembeso anthu amene akhoza kugwira ntchito ngati zimenezi. So maziko oti tiuthana ndi nkhani ya corruption, muja nalankhulira pa Chakwera Super Hi-Fi, izizi zikuchitika ndithu. Ndipo fact yakuti tayatsa nyali paliponse, chilichonse chionekera poyera, palibe amene akubisa, zikaoneka anthu akudziwika kuti wachita zakuti ndi wakuti. Chimenechi chikhale chotilimbitsa mtima kuti nkhondo imeneyi tikhoza kupambana, aliyense akaikepo mtima. Vuto nthawi zina limakhala lija longomango wikirana kumbuyo pa zinthu zosafunika. Anthu akudziwa ndithu kuti apa sizili bwino, apa sizili bwino, koma basi osafuna kuti achitepo kanthu. Aliyense akhale ndi gawo lake, ndipo ndikutsimikizirani inuyo Amalawi, aliyenseyo, kuti nkhani yothana ndi katangale ni nkhani yofunika aliyense. Nchifukwa chake ngakhale malamulo wena amene tasintha alipo, ku khoti tayikanso makhoti anyowani oti azikamba nkhani ya zachumazi ndi mmene anthu amazembetsera chuma. Koma tifunanso tiyike paja kuti aliyense azitetezedwa, ngakhale atawulula mzake kuti naona wakuti wakuti, chifukwa nthawi zina anthu amangochita mantha, uwopa njoka luzi, chifukwa choti akadziwa kuti nanena ndine, mwina athana ndine, chifukwa kumakhala ma threats. Ine ndadziwa ndithu kuti once you say we want to fight this, it rises up and fights back. Chifukwa pa nkhani ya manthayo, ndiye ndizoonadi, zimapeza kuti mwina anthu ena akuopa kuti alankhule, kuti ndikangoyankhula izi, uyu ndoti izi akhala kuti akutani, akundiopseza. And also, abule, the other thing is nthawi zambiri zikachitika ngati zinthu zimenezi, anthu amangoyang'ana inuyo, samayang'ana munthu. Apule sakuona zimenezi, apule akusangalala ndi zimene, apule sanabwere kuzamanga zimenezi. How do you think, to a simple Malawian watching right now, amene amaganiza mwachoncho, because every single time there's a problem, every problem kumakhala zokuti it's because of the president? Chifukwa chakuti president ni kudzala, ndiye chilichonse chimangokhala ngati ndi vuto la president. Koma kunena zoona, ngakhale ife amene timati tili ndi ma rights athu oti tichite zakuti, tikaseza udindonso wa corresponding responsibilities and duties, tikhoza kuthandizana kuchita zinthu. I'll give you an example. Ambiritu mpaka lero amaganiza kuti a president ndo amene amalamula wa polisi kuti achite zinthu. Malamulo tinasintha kalekale when the police became a service, not a force. And so pali commission imayendetsa zinthu, iwo aja amapita ku court kukatenga mawaranti. President salamula. The president is the commander in chief of the Malawi Defense Force. Mwina pakufunika pazikhala ndithu ka civic education kena kake, so anthu azikhala kudziwa Chifukwa malamulo. Ambiri ife mwina timangoganiza kuti no, tikudziwa zimenezi ziyenera kukhala mwakuti mwakuti, president ndiye kuti ndi amene wachita zakuti zakuti, chifukwa tilibe chidwi choti tidziwe malamulo ndi amtundu wanji, tidziwe kuti kodi zinthu zinasintha motani. Ndiye kuti chilichonse chikakwera mtengo ni president, osafuna kuti muunike kuti kodi malamulo ofunika kuti titsate kuti pakhale equity yabwinobwino yakuti anthu akhoza kutumikirana, titsate malamulo a mtundu wanji. Izi zikhoza kuthandiza civic education mukambayi, ndi yakuti aliyense tizikhala okonzeka kuphunzitsika, chifukwa wena ndi achaonera kuti ayi, musandichite confuse ndi ma facts, my mind is already made up on this issue, basi imakhala motere motere, when in fact we should all be teachable nkuona kuti kodi situation iyi idafika apa chifukwa nchiyani. Mudzaona kuti zambiri tikhoza kumalolerana. Inetu ngakhale nkhani za malamulo oti anthu mukhoza kunyoza president, sedition laws, nachotsa ku parliament. There's never been a president who has allowed for people to freely express their mind. Anthu akamanena zimene zija, koma mumaona, apule? Now I really want to know kuti anthu akamayankhula basi, because now on social you've got digital, pa X especially, pa X anthu amangolankhula, Facebook, zimene zijazo mukamaona, mumaona kapena mukaona? Ah, ndimaziwerenga. Enanso mpakana kuphuzo kunditukwana ndithu ine. Ndimaziona, koma I made up my mind. These things don't affect me. I know who I am, I know what I'm about, and ndikati zimenezo ziye zikhale zakumtima zoti ndichite mwakuti, ndiye ndikhala ndi zifukwa ndi aliyense. I'm here to serve everyone. Ndilibe mangawa ni munthu, ndilibe nkhawa iliyonse. Ife achinyamata, how best do you think we can work with you, kupatula kuti akileniwo akakhala kumakampeni angozipentapenta kapena angovala ujeni? How best do you want inuyo ndi achinyamata kuti tigwire ntchito limodzi? Because now achinyamata tilipo ambiri. How do you think we can work with you and also, yeah, moving forward? Number one, ndikukhulupirira kuti ine ndi achinyamata mmene tachitira khetekhete, titamalankhulana pafupipafupi, kumapatsana njira zina zoti kodi apa mnayesa, apule, kodi ichi mnachiona ichi, zimene zikhoza kutithandiza kuti aliyense aone mmene tingachitire, chifukwa zilipo zimene achinyamata akhoza kuganiza, koma chifukwa choti iwe uli pa mpando ngati wa upresident, ukhoza kuwathandiza kuchita implement chifukwa cha mapolicy ndi zina zofunikira. Ndiye kuti tikagwirizana, synergy yathu ndi achinyamata ikhala ija yakuti tichita fast track realization ya Malawi 2063, chifukwa 2063 vision ija ayi siya ifetu anyamata amene takulakulafe, koma na anyamata amene ali ang'onoang'ono. So tikagwirizana bwinobwino, ndiye kuti ngakhale kupatsirana ndodo sizikhala vuto ayi. And nthawi zambiri aja amakathamanga kothera aja ndiwo amene amakhala ndi speed yayikulu kuti awine. Ndiye ife tikawapatsira amenewa, izizi zitheka mwamsanga, chifukwa Africa yonse and Malawi as well, it's a young generation, it's a young country. And this is the greatest resource we can celebrate, osati kuda nayo nkhawa, koma kuyichita mould kuti iyende mnjira yoti masomphenya athu akwaniritsidwe mwamsanga. Muli ndi chikhulupiriro ndithu kuti Malawi mumphawi ikhoza kuchoka fully if we work together? Ndiponso ineyo sinkayika olo pang'ono, chifukwa Malawi ni dziko lodala. Zina zimene tangozipezazi, zina ndizilankhula patsogolopa. Tikakhala ifeyo anthu akuti chuma chimene tili nachochi tichigwiritse ntchito ngati chikole chakuti tikonzere dzikoli mwamsanga, achinyamata wonse akhala ndi hope ija yakuti kale kudalibe kuti umphawidi kuMalawi kuno uchoka. Ndipo ndilibe kukayika, zitheka. There you have it, ladies and gentlemen. I hope you guys are having a great time. Do not forget to tag your friends, invite your friends and families, share the broadcast. Abule aja ndiyankha mafunso ena alonse amene munandipatsa, komanso ndifuna ndithokoze ndithu kuti munabwera ku Area 49. I would have given you flowers, komano ndaona kuti ya ndimafuna kuti mungomwa madzi amenewo. Your Excellency, there's one thing imene timapanga ndithu, kusaina our very beautiful pillow. You'll be the first one to sign on this beautiful pillow. Signature imene zikangoonesa anthu tikafuna kugula malo. Is that so? Yes. So that's the Mijedo pillow. We just want to thank you so much for coming. We really appreciate. Wow. Thank you Wow, so much. Ndasaina. That's beautiful. Iyo signature imene ndizikangoonesa anthu basi umangodusa musewu. Thank you. There's one thing that you said, and nyimbo iyi yandikumbusa. Wamuva ujeni? Yeah, yolithamanga. I want to thank you for coming on this platform because most of the times tikamaenda maiko ena, anthu akamatifunsa kuti pamabwera ndani ndani, apapati zikachita kuyima ndithu kuti even the president was on Vilekeke TV. And there's one thing that you said on podcast, ma comment a anthu amene ananena zinandisangalatsa. You mentioned on how nthawi inake munapita ku school, munakagona should be in a classroom because munalibe malo, because for us, every time we're looking at you, timangoganiza kuti munangozipeza zinthu zibasi zinangobwera.